Conecta con el sol con Natasha Correa. ¿Cómo estás, Mina? Muy feliz, muy emocionada como siempre de estar aquí. Mina, ¿te gusta el calorcito, el solecito? Siempre. Soy team calor, la verdad. Sí, calor, familia, Aunque yo también me soy team funen. calor. Aunque no, es mejor el calor que el frío, familia. Y quien diga lo contrario, lo corremos de aquí, caramba. Oye, Mina, ¿te gusta ir a la playita? Sí, muchísimo. ¿Qué es lo que haces cuando vas a la playa? ¿Juegas boli? ¿Te echas al sol así nada más? Como iguana. Ay, me quedo todo el día en el mar. En el Ok. mar, en la alberca, a mí me gusta muchísimo nadar. Y si no, pues también a veces tomo un poco el sol, pero como soy muy blanca, en lugar de broncearme me Te pongo pones al roja. Camarón. En el mar la vida es más sabrosa. Oye, ¿qué te pides de tomar cuando vas al mar? ¿Qué pides de comer? Ay, pues siempre se antoja la comida del mar. Ok. Pues unos camarones, ese es siempre lo que más se me antoja. Ay, bocato. De tomar, pues siempre un refresquito. Iba a decir un cerveza, frappé. familia, hijo. No, hombre, ¿cómo? ¿Un frapecito? Yo soy niña bien. Eso. No, familia, está mal. Oye, cuando vas a la playa, ¿qué utilizas? ¿Traje de baño completo? ¿Bikini francés? ¿Brasileño? ¿Hilo dental? ¿Cómo te vistes cuando vas a la playa? No, pues bikini, bikini decente. Para la selfie, ¿no? Claro. No, pero luego también sí, pues luego para el mar, si te cae todo, mejor uno completo. ¿Cómo se te cae todo? A ver, Pues sí. jamás he visto que alguien se Si le caiga traes atrás. el calzoncito en el mar, se te caen con todas las olas. Ay, familia del dicho, ya ven las olas, luego son convenientes, luego no son convenientes, familia del dicho. Y aquí está su mami, aquí está su mami viendo cómo ella dice que se pone y brasileño, familia. Oye, ¿cuál es tu playa favorita, tú que vas a la playa? Pues fíjate que nada más he ido a Acapulco y la verdad es que me gusta, es bastante lindo. ¿Te gusta Acapulco Kitty? Sí. O sea, es tu favorita, ahorita Sí. que hay que apoyar muchísimo a que vuelvan Sí. a reabastecerla, ¿no? Sí, la verdad es que sí, es muy, muy, muy bonito y se disfruta mucho. Acapulco, loco, familia del dicho, ya vieron los gustos de mi queridísima Natasha Correa. Muchísimas gracias por conectar con el sol y con nosotros. Muchísimas gracias a ustedes. Y recuerden, familia del dicho, conecta con el dicho.